Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Bosch Ankestre setimizin fırınını tanıtacağız. Bu gibi ürünleri alıyoruz ama nasıl kullanacağını bilmiyoruz maalesef. Ya da kurulumu esnasında sorma gibi veya sorsak da sonradan unutabiliyoruz. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Burada gördüğünüz gibi birçok fonksiyon var. Bunların ne işe yaradığını bilmemiz lazım. Şurada yine aynı şekilde derecelerimiz var. Orada yine fonksiyonlar var. Bunları bilmemiz lazım. Ve burada da fırınımızın tepsileri var. Ve bu tepsilerin de nasıl konulması gerektiğini bilmemiz lazım. Öncelikle fırınımızda, tepsimizde gördüğünüz gibi burada bir delik gibi bir şey var. Bunu arkaya doğru gelecek şekilde koymamız lazım. Yani nasıl koyacaksak koyalım. Bu arkaya gelecek. Hangi kademeye koyarsanız koyun. Ve burada da kademeler var. 1, 2, 3, 4 bu şekilde. Ve şurayı da son kademe olarak 5 olarak da algılayabilirsiniz. Bu şekilde kademelerimiz var. Gördüğünüz gibi fırınımız fanlı bir fırın. Şu an en çok fayda sağlayan şeylerden birisi bu fan. Şimdi bunların, fanların, tepsinin, bunların hepsinin hangi kademede ne işe yaradığını bunları tek tek anlatmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, birinci kademe burası hızlı ısıtma. Yani herhangi bir ürünü aniden fırının ısınmasını istiyorsanız, hızlı bir şekilde fırının ısınmasını istiyorsanız buraya getirdiğinizde fırınınız hızlı bir şekilde kendini ısıtacaktır. Burada ikinci kademe fan, turbofan diyor burada. Turbofan ne anlama geliyor? Buraya 3 tane tepsi de olsa bunu fanla hepsini eşit bir miktarda ısıtıyor. Ve hiçbirinin kokusu birbirine karışmadan pişirmesini sağlıyor. Turbofan, üstteki turbofan, alttaki hassas fan. Burada da genellikle kekleriniz, börekleriniz, pastalarınız bunları burada pişirebilirsiniz. Alt yanma problemini gidermek istiyorsanız muhakkak 180 derecede, önceden ısıtmaya gerek yok. 180 derecede ve burada gösterdiğim 3. kademede tepsiyi koyarsanız ve buradaki hassas ısıtmaya getirirseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Altı da üstü gibi çok güzel kızaracaktır. Yaklaşık 45 ya da 40 dakika gibi bir sürede kekinizi, böreğinizi pişirmiş olursunuz. Burada pizza modumuz var. Pizza modu yine bu da üstünün çok ısınmaması ve altının fazla ısınması gerektiği durumlarda. Yine burada da 3. ya da 2. kademelerde hamurunuzun kalınlığına göre, eğer hamurunuz biraz daha sert veya kalınsa 2. kademede, hamurunuz biraz daha yumuşak ve ince ise 3. kademede bu modda pişirebilirsiniz. Pizza modu bu özel bir mod. Özellikle pizza, hamur işlerinizi bu modda da yapabilirsiniz. Ve buradaki modumuz bu fırınımız kendi kendini temizleme modu. Yani fırınımız kendi kendini nasıl temizler? Buradaki işaretle burada aynı işarete getireceğiz. Bunu ve onu aynı işarete getireceğiz. Ve içine yaklaşık 500 ya da 400 mg bir su. Bir tepsinin içine de koyabilirsiniz. Herhangi bir kabın içine de koyabilirsiniz. Suyu koyup ve bu modları alıp yaklaşık 21 dakika ya da 25 dakika kadar bir süresi var. Bu süre tutuyorsunuz. İçine de bir miktar deterjan koyuyorsunuz. Yani bir çay kaşığı miktarında deterjan koyuyorsunuz. İçindeki izler ya da içindeki lekeler artık yumuşuyor ve ıslak bir bez yardımıyla fırınınızın iç yüzeyini, arkasını silebiliyorsunuz. Bu da kendini temizleme özelliği. Burada ise
Alt ızgara. Burada sadece altı çalıştırıyorsunuz. Mesela ürününüz üstü pişti, altı pişmedi veya sadece alttan pişirmek istiyorsunuz. Sulu bir yemektir. Buraya koyup ve 1 ve 2. kademelere bırakırsanız bu şekilde pişirim sağlayabilirsiniz. Ya da tam tersi sadece ızgara yapmak istiyorsunuz. Bu sucuk olabilir, tavuk olabilir. Izgara tarzı ürünlerde balık olabilir. Bu üst modu çalıştırırsanız sadece ızgara şeklinde yapmış olursunuz. Burada da fanlı ızgara. Yine aynı şekilde hem alt etinizi ya da balığınızı koyuyorsunuz ya da sucuğunuzu. Fan yardımıyla altı, üstü, her tarafı aynı şekilde ısınmış oluyor, pişmiş oluyor. Alt ve üst kademe genelde en büyük yapılan hatalardan birisi bu. Alt ve üst kademeyi çalıştırıyorsunuz ve fırın altı ve özellikle 3 veya 4. kademeye koyduğunuzda pişirimi, alt pişirimini geç yapıyor. En çok şikayet de zaten bundan geliyor. Bu modda değil de şuradaki hassas pişirme modunda yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Bu iki modda da yaparken genelde alt kademeye koyarsanız hem altı hem üstü pişirmiş olursunuz. Ve burada bir lamba ibaresi var. Bu lamba anlamına gelmiyor. Bu derin dondurucudaki ürünlerinizi buz çözme özelliği anlamına geliyor. Derin dondurucudaki ürünlerinizi içine koyarak bu modu açarsanız hızlı bir şekilde buzlarını çözmüş olursunuz. Program olarak değineceğim konular bunlardı. Bir de bu dijital panelde gelelim. Buraya bir kere bastığımızda süresini ayarlıyorsunuz. Bu şekilde kaç dakikada pişirmesini istiyorsanız buradan onu ayarlıyorsunuz. Bıraktığınızda bu zaten kendisi otomatik algılıyor. Tekrar göstereyim. Şu an 17.56. Bu saati gösteriyor. Bu ise süreye gösteriyor. Bunu bu şekilde sıfırlayabilirsiniz. Saati ayarlamak istiyorsanız da buradan bu şekilde ya da eksi yönünde. Şu an saate bakayım. 17.48. Tekrar saate geliyorum. 48. Hiçbir şeye dokunmazsanız zaten otomatik kendini kaydediyor. Ve camını nasıl çıkaracaksanız eğer bu cam zamanla kirleniyor ya da yemeğin izleri geliyor. Bunu da şurada tırnakları var, görüyorsunuz üstte. Buraya bastırıp çıkarabiliyorsunuz ama bunu nasıl çıkaracaksınız? Öncelikle şunu biraz eğdiriyoruz. Şuradan yukarı çekiyoruz. Yine aynı şekilde burayı da aynı şekilde yukarı kaldırıyoruz. Bu şekilde kalacak. Şuradaki tırnaklara bastırıp bu camı çıkarıyoruz. Silip temizleyip tekrar bunu yerine yerleştiriyoruz ve kapağımızı kapatıyoruz. Evet, özellikle değindiğim konularda sorun yaşarsanız ya da faydalı bulmazsanız ya da faydalı bulursanız yorumlar kısmından yazarsanız diğer kullanıcılar da bu bilgilerden faydalanır. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.